Tongtong do hita parjolo mandok mauliate tu Amanta na martua Debata, di pangaramonta, di paringiringna, di parngoluonta, tarlumobi ma di las ni rohanta, di na manguluhon anak ni boru sangkurian i. Di helangku dohot borungku, dapot ma tutu tingkina borungku dohot laengku. Di na siparsinta ni rohamuna. I ma na tutu na ihalashonta sadari on, na marhitehite naung diudurhon natorop hamu laengku dohot itongku tu bagas joro ni hora i, laho manjalojalo parsaripeon. I ma sangkurian ni huria i marhitehite naposona. Dison helangku dohot borungku, adong do naeng pasahatonnami songon ulos herbang, dalan ni tangiangnami tu Amanta na martua Debata, i ma ulos na hapal, ulos na ganjang, dohot sitagor rambu. I ma tutu lae, helangku dohot borungku. I ma na dipasahat naposona i tu hamu songon ijasa ma i na gabe, i ma na tarsurat hata ni Tuhan na gabe sipahusorhusoronmuna di rohamuna hamu na dua, ingkon paekonmuna na baen. I ma na didokkonna ijasa na so tammat, alana ndang adong na tammat sian parrumatanggaon, ingkon tong do belajar. Alai i ma pangidoan ni angka natorop di angka na marrumah tangga na baru. Asa anggiat hamu sisada roha, sisada tahi, sisada tujuan, laho marmuduhon keluarga ni helangku dohot borungku. I ma tutu. Jadi, i ma tutu ulos siganjang rambu. Asa ganjang ma tutu umur ni helangku dohot borungku, sanggiat dipasupasu Tuhan. Ulos na ganjang, asa siganjang umur hamu, jala dipasupasu Tuhan, sahat tu na saur matua. I ma tutu. Songon na nidokkon ni situatua ma dohononku, tubuan laklak, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua, tubuan anak ma borungku, keluarga ni helangku, saonganmuna saur matua. I ma tutu. Dangka ni arirang, peak di tonga ni onan. Badanmu ma na so jarirang, tondimuna ma marsigomgom. I ma tutu. Sahat-sahat ni solu inna, sahat ma tu bontean, sahat tu Tigaras, toho di rondang ni bulan. Nunga hupasahat hami be ulos on tu helangku tu borungku, sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan. Tongtong ma hamu diramoti Tuhan. I ma tutu. I ma. Kalilingkon hamu tolu hali da. Sai dihot hami. Baen hamu ma parmusik nami na bersih. Tubuan laklak ho inang, tubu singkoru. Tubuan anak ho inang, tubuan boru. Jala marluga ma hamu di sada solu. Mangalului na ingkon dalan ni ngolu. Sai hot ma ho di hatuaon i, tadingkon haposoon tua pangalaho. Malo-malo ma ho boru masiadopan, masianjuan ma hamu marsada roha. Burju-burju ho borungku marsimatua, asa tanda ma ho inang boru Simatupang. Luar biasa. Horas. Sahat ma muse.